kho lo cu. Thong 32 an dihlak i an um lio riahbuk an sual ah khan an riahnak hmun kha Midian riahhmunnak nak in a niam deuh. Raltuk ahcun hmun sang a herh. Sihmanhsehlaw an kirter an kirter hna 300 lawng an si hnu khan Midian sakhan kha Midian umnak kha a chuk in an zoh. Cung sangpi in an von zoh. Maw ka kha Pathian nih a langhtermi kha nan hmu ko lo mei? Cuticun thong 32 kha Pathian nih hitin a ti, an tam tuk ka caah a ti. Israel phun in an thawh lai i kanmah ṭhawnnak in kan tei ti sual lai. Cucaah cun bia hlah law a ṭihṭanhmi cu kir ko ti hna a ti. Le a ṭihmi cu ning ṭih deuhmi le a thanphang deuhmi le thlalau deuhmi cu kir ko u tiah Gideon nih a thanh tik hna thong 22 kir. Thong 32 ai thawhmi hmanh kha an tlawm tuk. Ting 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 30 ting 40 um lio i thong 32 lawng ai thawhmi kha an sunglawi tuk lo maw? Mah cu chinchap kirter cu maw? Thong 22 an kir. A ṭihṭan deuhmi cu kir ko an ti hna. A ṭihṭan deuhmi phan deuhnak a neimi khan kir. Thong 22 an kir. Le thong hra an tang rih. Mah kha thong hra an tangmi tal kha cu maw ṭihṭannak a nei hleng lomi kha cu kan Bawipa le kan Pathian caah hin an sunglawi tuk cang lo maw? Kir rih hna seh, kir rih ding kha a timh ṭhan. Anmah thonghra nih khan cun raltuk awk an i thawh ko. A ṭih zong an ṭih lo. Thangṭhat tlak te an si. Amah Pathian lei nih a duh hna lo. Maw? Amah Pathian lei nih a duh hna lo. A Pathian lei le khan lo hi um dah kaw. Khamnak ah cun laksawng a si, mi kip sawng a si. Amah rian caah cun amah nih le khan lo um dah kaw. Hmun ceu cai thla ka cam lio ah khan a pawi cucu te e kan donhmi kha a tawṭawk zong a tit um ti lo, a phei zong a tit um ti lo mi kha Falam sin nih thlang ah an rak khirhmi kha a ka damter ahcun Bawipa rian ka ṭuan lai a ti. A nu zong nih a dam ahcun Bawipa rian ṭuan lai ti. Cu bantuk bia chim hlah ka ti. A rian ṭuantu ding an duh lo hna teh ka ti. A nu hi gospel nutung a huihai pawl deuh si ve cu. Nanmah hi an duh hna lo teh ka ti. A rian ṭuantu a kan hnek ning le kan retheih ning le kan sifah ning hin hmu maw? Amah a nawl ngai mi pawl dah ka duh. Chawng tama pawl le duh lo. An duh hna lo sual ah cu bia chim hlah u le ṭha. Ka ti bak ko khi. Sihmanhsehlaw keimah nih tu kun zumhpiak lai i an zumhnak kha a hmuh tikah timi bia um. Keimah ka zumhnak tu cu kan hman rih lai. Nang cu zumh kan thial rih lai lo. An damternak a hung lang la le tlawmpal a langh hnu zong i Bawipa min na au lo cun na thi lai ka ti. Le nili thla ka cam lio ah a nili nak hrawng si rua maw ni thumnak dek thla ka cam lio Bawipa ka damter ko tiah voi hnih au he na dam ko la ti. Le mah kha tiang khan cun a damter ai thoknak kha a lang pah cang. A keng a ih tuknak hi a keng hma dihmi kha thla kan cam thaizing khan khil ai thok hma kha hi kha tu cu mah ning si ko a ril a pem mi a pem ko a ril a thu mi thu ko rih le a rau taktak kha thla nga pe kan rak cu kha thlacam kha maw le ka vun chim chan mi cu a dam ahcun he Bawipa nih damter ahcun a rian a ṭuan lai ti a nu nih an duh hna lo te nanmah nu fai ka ti ko capo khin ka ti lo biatak ten ka ti mu elek hlah mu uah hlah mu a rian ca ca lunglo a duh lomi nan um a rian ca hin kai thawh pau hin a ka duh rua te rua an duh lem la lo nan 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 na zeizong te khan thei na chung zian thei dih na ruahnak an thei dih maw kha kha tha ten nan phil lo ku duh le minung thonghran kal thonghran tang rih Gideon ca zeitluk in dah sunlawi Midian ral cu a ting in an si mah cu do awki thong 32 man tlawm tuk i 22 kirter rih cu e thonghra zong ah kir rih hna seh ti khuakhan kha ṭihnung ngai seh, khuaruahhar seh. Tian dinnak ah na zoh hna lai. Tian dinnak ah i liai liakmi dang an chia hna. Cun an chumte khup tum in ṭhaning i dingmi kha dang an chia hna. Le mai ka zawn i pakhat cu UPC ah Pastor Lian Hre nih sermon a tuah le a hei thiam ning hei thiam ning lih sermon ahcun a thiam cem la ka ti. Amah zong ka chimh cang ko, va chim ko, a ka chimh cang a ti ko la. No. Good. Ui bantuk i liakmi timi kha va bawh riangmang i va liak khi na ruah. Maw? Cu bantuk i liakmi cu kanmah nanmah bantuk Satan nih kan lupi ka brau ti tuk ding ṭha pawl ti le amen an ti. An thanum ngai. Hiti chum te ṭhut bu dingmi hiti ke le ol lei zohmi ralram hiti ke lo el lo zehmi kha Pathian nih thim hna ti si lo. Pathian nih thimmi hna cu cu thim hna lo. Ui li liakmi thim hna. No. Le ui li ai liakmi le a liak lomi an din ning kha nan fiang lo sual lai kha ka Bible um tu ning kha. Kanmah Judah kanmah Laimi bantuk hin kha lio Judah mi kan keng i thil phurmi an si ve. Le khuallam an kal tikah an tha ba tik. Khuallam i kan tha bat tikah kan thil kan i ṭhum i kan tha zong kan van i hrim deuh i upa kan si ahcun khup tum tein i titein tum tein kan kam hna kan i ṭhuah hmasa. Mah cun kan chum tein kan din si lo mei. Ngakchia tu cu cutin an si lo. Maw? Le ka kha nan mitthlam nan cuanter lai. Le ralram ah an kal i ral do awk an kal i maw ralram a si ti a hngalmi hna le ralram a si ning i a um lungthin a neimi hna nih an kal pah in an din. Hitin an thuam le an liah cuticun an kal. Cucu uilia timi ka si. Ti hei thuam i kal pah i kal i ṭhulh ṭung lo i kal peng bu ti thuam i ti liahmi kha ti hal a riam taktak lo. Dang hnem men cu si cu sinain maw an ti hal a riam lo khana kha. Sinain thil ai ṭhum i totum i chum te dingmi cu ti hal riam tein an din. Lema kan tuk i seremnak le tihal remnak, pawkhimnak le orvuainak le taklumnak a ruat rihmi teitu a si kho lo ti kha kan Pathian nih langhter duhmi si. Serem lo bu i kal pek kha seremnak kawl hleng ti lo kha zei chi nih paoh lehkhan kha maw Thlantlang khua hin ni chawn te ni san lengmang cu kan cuan tawk a si ko le vanlung um hlan ahcun an hnu le ah kan i thing lengmang ko cu. Mi phung cun thlacam cun ti ve ṭung le pa chan thlan kan phak hrawng ahcun a motor neitu nih thlacam cun hei ti ve tawn ṭung le thla ka cam kar ah ka ṭhutnak an ka rolh hi. Thlantlang nih voi hnih nan ka rolh cang hi. Voi khat tu cu dai tein ka um le sama ni bu hram ah ka ṭhu le a ṭhan a lo khin. Voikhat tu cu kanmah Simuh khuami hi a si le ngakchia sinak ko ka hngal lo. Cune cun kethlaknak hmanh ka neih lo caah ṭhutnak a ka kenh. Le mah cu a ka kenhmi hmai zahte cun amah hmai khah lo ah ka dua le thlacam kar tiangtiang i ṭhutnak i chuh ṭha lo. Thlantlang nih tu voi hnihnak ning ka chuh cang. Keimah ca lawng ka cam lo kan dihlak ca pe ka cam cu. Cu lei hi kan naupa nih a ka kenhmi si ka ti. Amah hmai ka khap lo. Cu lo ahcun a ka kian tu dir ve ko ṭung le a hei ka kian i cu nu pahnih ṭhut ding kha amah hmai ka khap lo. Cu caah cun ka ti hna. Le kha tan ka cu an van cak lulh hna le an ṭhial. Cuticun an kan tuah salam ko Pathian rianṭuantu hi. Le atu ah hin maw ka vuivai zong ah nan ruah le nan ruah le ka vui cu si lo. Thil umtuning kan chimh hna. Cu bantuk men a vuimi ka si ahcun no ka sok cang hnga. Vui ruam ka tim lo ka bo ah hin. Ka tonmi hin zei paoh sung ning law ka ti cangmi si. Le cu caah cun khaka cu thil umtuning kan piahmi hna si. Le kanmah nun seremnak kan kawl bu cun teitu kan si lai lo. Serem lo thluan in kan thih tiang a si ding kha e ka ti hau lai. Cu cun amah Khrih ṭhawnnak kha a lang lai i cun amah nawl ka ngaih caah amah pennak ah khan amah thil tummi kha a ṭhangcho cang lai. Ti khan um. Le cucaah cun keimah zong Saiha ka ah Aika ka kal lio ah An ek inn cu zeiti sak in dah kan sak? Ek pa nawn i va ek ahcun a lu lei cu kai harh ruam lo. A cungci ka niam tuk cu. Khati te khan ṭawng khan to le ka lut bak ve ko cu. Ka lut le ke ek le ke ek dih hnu ka tho kho ti lo. Zeiti man to hrol hrol kho ding khi si ti lo. Hiti van i tlai hung chuak hi si le ka thin hung tuk hrenghran le maw cu tikah cun ek in rem lawng cu ka tuak cang. Le a ek in rem lo hmanh ah ka ek kho lo hi te ka ti. Bawipa ca hmanh tlak cuk si la lo. Ek in rem lo deuh mi zong pe ka ti khawh lo hi ka ti. Maw le kha bantuk khan keimah zong hi ka ti khawh lomi le ka in ko ding ka in lomi a tampi cang. Hi nu zong an um rih lai ti ka hngalh ṭung le ka ning a zak maw? Le amah hnuzultu hna cu puanzun khate lawng a kal zungzalmi Jesuh Khrih hnuzultu cu maw chantling hmanh nei lo ding hi si. Le cu caan nai ngan chia nan cah tawnmi hna zoh hna u. Kalimil ti cu a thur ti, Kalimil ti kholh duh lo hna an si. Nikhat chung a suimilam pathum tin ṭan pik cu kan cianma zi nih celh lo an ti. Kan nih suimilam panga paruk kan tuah lio ah hin suimilam pathum cu tam tuk cianma zi ruah awk sin ti. Le cucu teitu lam si ma? Rengkun, Mandalay Kalim in nan auhmi hna na chiat-tama pawl hi kan Bawipa hmai kan dir tik khoika hmanh an um te lai lo. Hi hna pawl hin mui lang te lai lo. Mirang sit paoh nan uar hna. Tangka tam cah Japan si le nan uar chin hna, Korea si le nan uar fawn hna. Tangka hawr rual nan si ko lo ma? Tangka kan i lawm lo nan ti tu kha. Maw amah Khar Lian cu pakhat i si ṭha ko. Sihmanhsehlaw tu kan Laitlang piangthar vialte tangka hor lawng kan si. Tangka hal lo nan um kho pek lo a min sak ding khi phun dangdang in nan nel si ko. Tangka kan hal peng ko te tu. Nanmah ram si ca pe ka holh lo le si ko cu. Khoika dah tangka kan hal ti kan nih nih. Pawng hawi na tangka hal. Biaknak dang nih zeitin nan kan hmuh ti zong a tuak pah. Kan i pum le he ti tangka kan va hal hna cu. Nan hna tla maw hi? Tangka kan duh lo nan ti maw? Tangka lo te cun nan thaw nan chuah kho lo. Nikhat hmanh nan um kho lo. Hi Khrihfabu hi hi zong he bu ai timi cio hi hi lawng si lo. Tangka lo nikhat hmanh um nan ngam lo. Bawi Khrih um ahcun na za nan ti kho lo. Khrih hi ka tangka si nan ti kho lo. Ka fale ka chimmi hna cu tangka cu ka ngei lo, tangka ngeitu ka ngei. Nan thinphang hrim hlah. Kan hei chimmi ah kan pek ah zeitluk in a fawi. Kanmah tam tuk kan kenter selaw kan inn hna chia ṭung le an kan bauh sual lai kan fir piak la. Amah sin i kan chim caan ah kan pek a za ko lo maw ka ti hna. Maw khati kan zei caan an na ngam khawh lo. Cun an na la ngam lo na zum lo si ko te. A zum lo mi nih sin zumnak kong chim hlah. Zumnak lo nih cun Bawipa lung a lawmhter kho lo ti ṭung. Maw Bawipa lung lawmhter nan timmi ki dang tuk seh. Ka theithiam bak lo. Bawipa lawmhternak cu zumnak a si. Zumnak lo cun Bawipa lung lawmhter khawh a si lo ti. Abraham nih zeicahdah Pathian lung a ton tuk? A zumh cu ta. Bawipa zumnak nih khan pei Pathian lung a ton cu. Nannih hi zumnak si loin zeitik hin dah lungton nan timh? Nanmah nanmah duhsazie pawl in si ko lo ma nan mer ko lo ma tu hi? Pathian ziaza nan mer ko lo maw? Ke mah seremnak a kawl ti lomi kha teitu an chuak. Cuticun kan donghter ko lai. Le mah tikhan Midian ral kha an teinak kha an teinak zawn te kha kan zoh ṭhan rih lai. Mah kha Midian ral kha an zan ah khan na ṭihṭan deuh hi Gideon va lut law ralṭhatnak bia na theih lai ti. Le na ning ṭi na sinum pa pu rai kalpi ti. Khan va kal i Midian pa nih a mang a chimmi kha vancung khin barli changtlang a hung tla i Midian kan sakhan nih a khen i kan puan inn hi a khen i a leh i bek ko nan hin. Cucu ka manh i ti. Lekha kan hawipa nih ee bia lo kan si. Joash fapa Gideon kut ah Midian vialte Pathian an Pathian nih pek cang ko hi ta ti. Maw khakha an sunghnak si kha. Lema kha changtlang a tlami kha zing tinṭan ah cun kan pek cang. Teitu hna nih van boruak in Satan le vanmi an tei hna hnuah kum sarih harnak donghter awkah an ra te lai i cu an rat tikah cun Satan hi le a vanmi hna hi an tlaih hna lai, dong hngalh lomi khur an thlak hna lai. Van in a rung tlami barli chang kha teitu hna muisam a si. Ti ka ka in tinṭan kan pek cang. Ka chim ka nolh hau ti lo. Le teinak an laknak ding an tuahmi ka zoh. An mei-inn kha vawlei bel chung an san i mah cu ti cun anmah fangceu in an i kalpi. A lang in an hmu hna lo. Le ka na dir i cun khi ka tlangrua lampi ah pakhat dir i khi ka tlang cung i pakhat dir ti bantuk khan Midian kha ting chin si caah khan a kulhtu kha 300 te lawng a si. An i varh ngaingai. Cuticun hmun an phawt cio hna le an dir. Gideon nih muko vun tum ciammam i cuti miko tum tikah cun auhnak thawng an theih tikah aw auhnak kha an theih tikah an vulei khan khuai. A vulei bel khan khuai le mei in ceu a lang ngai. Mah cu ceu cu Midian nih khin ceu an hmuh khin ceu an hmuh khin ceu an hmuh tikah ee an tam tuk ko hi ta. Faro siangpahrang ralkap vialte an rawih ko hna lai an ti. Mah kha an launak le an sunghnak a si. Le an launak le an sungh ning kha a pelpawi tiang khan thlarau le lak va tim hlah. Hika i thlarau le Pathian nih langhter duhmi cu kan vawlei bel a kuai tikah a tinak a si. Kan vawlei bel a kuai tikah kan minung sinak a keh tikah kan minung hlun kan lungput vialte a keh tikah an si. Thawhṭhan ṭhawnnak cu phuan lai teinak kan hmuh lai. Maw teinak cu kanmah kuai a si. Kanmah keh tikah a si. Hi chawhlawn chung hi vawlei bel men in kan zawi ee tikah Paul cakuat i a caan ahcun von chim tikah hnarno ṭam in um. Vawlei bel men kan si zia. Vawlei bel men kan si zia hi a fak tuk ka theih. A har tuk. Kan zawimi cu lei le van sertu Pathian a si. Kan zawinak, kan zawinak a vawlei lawng a si. Mai vawlei koi lo pap pap. A rian a kal in a kal duh. Kan vawlei a kuai hlan pop vawlei bel a kuai lo pop cu. Cucaah cun hika i Pathian nih rian bia a kan hmuhsakmi cu mah kha vawlei bel chung an khummi kha kha bel khan khuai dih tikah teinak an hmuh ko. Anmah nih nam i lak i va chun an hau lo. An tei bak ko. Nannih kannih le bang cu Jesuh Khrih nih a tei cangmi si. A tei cangmi thanh lawng kan rian si. An tei cang nangmah cu na sung cang kan ti. An tuknak vual a dam cangmi si ti kan thanh. Cucun pei damnak an hmuh ding si cu. Jesuh Khrih vailamtahnak an dam cangnak theihter lawng khan an dam ding si cu. Le tuan thla kan cam kan re thei tuk lo maw? Teitu hna thlacam in kan cam lo. Kan ṭem men lo, kan phoih men lo, kan thanh men lo. Maw? Kan thisa a chah tuk, kan vawlei bel a chah tuk caah a si. Maw? Khakha langhtermi si. Mah cu hnu ahcun a ngan pariatnak kan phan lai. Paruk, pasarih, pariat dah kan huh dih cu mu tu hi. Biaceihtu ngan paruk, a ngan pasarih, ngan pariat kha conh bu in ka chimmi si. A ngan pariat, a hme pali si rua ti ruah. Gideon cu 300 hna he Jordan tiva an vung phanh i a ral an hei kai ah khin an tha a dong cang a ti. An tha a dong cang. Zan khuadei in i dawi si. He tian dawi peng hna. Maw. Le ka khan muko tum in Israel ram vialte an than hna i Midian ral, ral an sung e a dawi rak i tho law thlan chaw khawm u law an ti. Mah cu leisak ah cun in thaw phut ko Israel mi vialte kha an i thaw i Hranchaw timi cu ral i tlaihmi kha thil an tlik takmi zong an i char cio. Tangka zong, ngun zong, sui zong um lai. Hnipuan dawhdawh zong um lai. Kha kha cu an rak lak cio. Maw? Le teitu hna tu cu a hmai ah raldawi pengtu kan si. Gideon le zathum hna nih khan Jordan tiva an hei phak i Jordan tiva an hei phak i a ral in kai khan an tha a dong cang a ti. An tha dong cang a ti. An tha dong cang nain an dawi rih ko hna ti. An tha dong kan tha dong hnu zongah ka celh ti lo kan ti hnu zongah a si kho lo a si kho lo kan ti hnu zongah za seh kan ti zongah kam kan i seh ṭhan rih lai. Kan kam kan seh ṭhan rih lai kan tawi peng ko kan tawi peng ko lai. Cucu a langhter duhmi si. An tha dong cang ti. Mirang holh cun exhausted a ti. Exhaustion cu zawtnak an ruah cangmi si. Dr. Mu Thang hal hmanh u. Exhaustion a si ahcun biatak te treatment a hau cang. An tha a poih a dong cangmi kha. An tha dong cang a ti Pathian bia nih. Sinain an dawi peng ko hna ti. Le mah kha dawi kha saṭal ngai khin pulpit i kan tlik kan lek phun i si lai ti ruat hlah u. Tlik zong a si ti lo. Ha lengmang i kal sawsawh i cang. Ha lengmang kar zong hlang ko hua lo i ha lengmang i kal ciahmah i si kal lengmang a si. A kar khan i harh tuk cang. An thawn an thawi tum ti lo an ṭang ke ai tim. Cu bu cun ral an hmuh peng rih. Ral hmuh peng buin an dir duh lo. Ral hmuh peng buin an dir kho lo. Cucu a chimmi si. Jordan tiva an vung phak i a ral an phak an kai khan Gideon le zathum hna cu an tha dong cang asinain an tawi ko rih hna ti. Nang zeidah na in? Nang zeidah in in? Zeidah kei ka in? Zeidah kan in atu hin rawl kan ei peng ko. Kan nipuan nipuan nih kan khuh peng ko. Zan ihnak kan ihnak chah ko rih lo maw? Zeidah kan in? Cucaah cun mino nih vailamtahnak nan ka hal kha ka ing kho ti lo ti ne hlah. Na in kho ko lai. Hi cu za seh ti hlah, a za lo. Gideon le raltuknak zo an tha dong cang nain an di cang nain an dawi rih hna ti. Na dawi peng la. Cross thihnak na nun i luhnak ding ahcun na ing a puan len zongah na ing puan rup in hol hlah. Na thinhun len zong na thinhun rup in let hna hlah. Na kaa cip Jesuh Khrih vailamtahnak zoh. Zeitluk in dah an serhsat Jesuh Khrih ka. Khrih na si ahcun ṭum law rak kan ṭhum ve ngat ti hna si khah. An lei hna an chak khah. Mah ka kan aa kham ṭung lo. Mi cu a kham khawh na amah aa kham kho lo an ti. Ai kham ahcun nang le kei kham kan si ṭung lai lo. Ai kham lo i nunnak a loh ca pe kan i kham kan si cu. Mah kha lengmang kan si ko lai. Vailamtah mu vailamtah lam lengmang si lai. Maw cucaah cun harnak na in tikah mi thangchiat na in tikah a ding lo tuk i mi nih an ti tikah hihi vailam a si ti hngalh. Vailam thihnak a luai thok cang hi ti hngalh. Cu tiang ka ing kho bak ti lo na ti ah khan ti na zal ah kan ti ṭhan la. Na ka mi seh mi nih nautat chinnak le zeirel lo chinnak an in lak si zongah maw na ka mi seh ko. Seh ko maw voikhat cu ka ing kho ti lo va za ko seh ka ti mi um. Mah cu ka ti ahcun ka zung ah ka hung lut i ka carel tawnmi pakhat ka vun kau i a Baibal bia zong khi si lo ee thlarau mi an si caah Pathian nih an bia hman si lai cu. Ka unau pa ti khi si ko cu a cung tlang bik si unau pa atu lio na phurhmi thilrit hi a ti ko cu. Zeitin hme na hngalh ti awk khin atu lio na thilrit mi na phurhmi hi Bawipa nih a phurh khawh ko lai an ti caah a si ti ai. Mah cun thazaang ka lak ciammam le ka ing ti la lo ka timi kha ka ing ṭhan ko. Ka ing kho bak ti lo ka timi kha ka ing kha ṭhan i Bawipa nih cutin maw na ka zum ka ti. Bawipa hrang nawl hi cuti cun na ka zum. Ka inn lai ka ti ka inn tak ko. Chokpat ke in ko. Maw zeihmanh piahtana um lo. Khakha kan Bawipa nih vailam tahnak na vawlei be le kuainak ding ah luhter ning ka si. Le cu caah cun ngol hmang hlah. Cun no so hmang hlah. Cun na chim duhmi paoh ka chim hlah. Na leh khawh pat na tiah let hna hlah. Khakha an tha dong cang nain an dawi ko rih hna timi kha i tlaih peng. Na in khawhnak a dong rua ti hlah, a dong naisai lai lo. Khrih pe na chung um cu. Khrih innak pe na in lai cu. Khrih lungsaunak pe na lungsau lai cu. Khrih tuar khawhnak pe na tuar lai cu. Philadelphia Khrihfabu sinah khan nang cu ka lungsaunak nai tlaih peng caah ti ka te. Ka lungsaunak nai tlaih peng caah vawleicung pumpuluk biaharnak a tlun ti kan luatter ve lai ti kha lungsau lungsau maw lungsau ding kha kan Bawipa nih duhmi si. Le cu caah cun teitu teitu si awkah Gideon raltuknak hin an zoh lai. Au lio i Gideon amah le mah i hmuh ning a hmet khawh ning. Cun aunak aw theih cangka siasal a ṭheh ning. Na nunnak siasal na vun hliah thluahmah lai. E ti ko. Teitu aunak aw hi e ti law cun na mit an auter lai. E na ti hlan ahcun au la lo. Kar ka hlan ve ko lai na ti a si an bawmh lai. Maw amah duhnak tuah duhmi cu doctrine cu an hngalh ko lai tiah pei Jesuh nih ti kha. Amah duhnak tuah awk le teitu lam tlaih ve awk ahcun ka duh tiah Bawipa chim ngan. Maw cucun an cawnpiak lai. Bawipa cu min thangṭha ko seh.